Iya ko to melo salai bola, termasuk itu ibaca, "Bismillahi tawakkaltu alallahi, la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim." Tapi ipakanjaki tongengi bate bacai, "Bismillahi tawakkaltu alallahi." Tasekkang iya tu paddoangengnge, paddoangeng sembarang, Pak. Namo tania. Namo anu napasang te okko lalengnge ko iya tu napake. Namo iya tu jingnge lesse to ko iya tu ibaca. Lesse tu jingnge ko iya tu ibaca. Iyanaro ibaca. Narekko ciaki nakenna iyaro na paccampa-campae, iya ko puraki massempajang mangaribi sibawa massempajang subuh, ibacai ku Fatihah kaciceng, Qul huwallahu akkatellu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, masing-masing satu kali, nappa ayat kursi. Pura ayat kursi, ibacani iyaro, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim." Akkatellu. Iyako mangaribini baca iyatu, nadapi subuh tu de natipuki tau. Iya paddoangengnge, makanya makkeda Nabitta, degaga paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala, nassabari ibellisi terri sampai matanya bengkak. Coba. Jadi boro matanna ibellisi terri, onro massessa kalena, nasaba napaturunna Puang Allah Ta'ala Sayyidul Istighfar. Apa makkedai Puang Allah Ta'ala napodangngi Nabitta, podangngi umma'mu Muhammad, iyako nabaca iya paddoangengnge cicak ko essoi, namate iyatu essoe, iya jamingngi. Okki surugaku monro. Iyako nabacai ko wenni ciceng, namate iyatu wennie, iya jaminanna. Makanya iyatu makkeda to panrita, nigi-nigi mamalkangi, namo akkaduami nabaca, siseng ko essoi, siseng ko wenni, isa suruga itu. Tapi de nakkeda Puang Allah Ta'ala langsung ittama suruga. De. Iya, de na langsung tama. Makkedami Puang Allah Ta'ala, ujami, tama ko surugaku. Apa iyatu ko jaminan, Pak, Bu, engka yaseng mati syahid. Iya ko mati syahid, maddupa-dupang. Engka mati syahid yang memang deni dio, deni cemme, deni tolai pakeanna, iya moro pakeanna napakewe, narekko pakean napake te mammusu. Dena ni walung, pada di makkeda yalengi pawalung, itu tidak diganti, cukup itu pakaiannya dipakai untuk dimakamkan. Ya, tidak diganti bajunya dan juga tidak dimandikan. Ya, ko mammusu ite namate, mammusu memperjuangkan agama Allah, pada koe Palestina ro, yang meninggal itu memang tidak dimandikan lagi. Nasaba natteangi memang ti Nabitta. Makkeda itu darahnya itu menjadi saksi kelak. Itu, tapi selain itu dimandikan. Kega mati syahid, mati karena melahirkan. Mati syahid to iya tu. Mati karena tenggelam. Tau mate labu. Mati syahid tau tu. Yasengnge mate syahid, Bu, manessa jaminanna suruga. Kemudian orang yang meninggal dalam keadaan menuntut ilmu, "Man kharaja fi baitihi li talibil ilmi fahuwa syahid hatta yarji," kata Nabi. Nasalai bolana lao mattuntu paddissengeng agama, natakko mate, maka dia mati syahid. Jadi itu kelebihanna tu. Tau mattuntu paddissengengnge. Makanya ko engka anakta, sitongenna makanja ko mabela-belai massikola. Aja na macawe. Pappesantrengngi, ya, ko ki pesantrengnge mate, itu mati syahid. Makanya ko engka anak malasa je sitongenna ko pesantren aja na niparewa. Iye, aja niparewa. Majami to millau doang, makkeda okkono tu mate. Itu istilahnya ko to melo, makanya sebenarnya pondok pesantren yang bagus, yang bagus itu memang nasiapkan perumahan untuk santri yang sakit, tau matoanna lokkoro. Aja na parewa lo bolae. Tau matoanna isuro lokkoro monrongi. Iya ko mate anakna koro itu akan mati syahid. Nasaba makkedani hadis saya, "Man kharaja fi baiti," nigi-nigi tau salaiwi bolana, "li talibil ilmi," untuk mattuntu paddissengeng, "fahuwa syahid hatta yarji," hingga dia kembali. Jadi iya ko rewani lao bolana dena nirekeng. Ega makiro. Pada idi he. Loki mappangajian makkoe, makkeda meka lao mappangajian, natakko naleppoki oto na to mate, mate sahiki. Majami to millau doang makkeda mudah-mudahan okko karo matu majelis taklim e mate. Pak mitau maneng mopa mate di. Kemudian, itu yang mati syahid. Kemudian ada juga mengatakan orang yang mati karena tertimpa reruntuhan bangunan. Iya. Makanya termasuk longsor itu juga. Kemarin di Palu itu kayak likuifaksi, kemudian tsunami, itu kan mati syahid. Carana Puang Allah Ta'ala supaya atanna itu selamat. Umatna Nabitta. Itu luar biasa, Pak. Cuma idi mi makkeda nakennai musibah. Padahal sitongenna itu ipassalama, nasaba kematiannya itu mati tenggelam. Neko mati tenggelam itu mati syahid. Dena mega pakkutana mulai. Cuma kami tau panrita makkeda, dena iya manenna mate labue. Aja kamang kappa boto, lomi boto, nalellungi polisi, namali, namate. Tekkoni, mate salami naseng itu. Tapi ada ulama tidak. Pokoknya semua orang yang mati tenggelam itu mati syahid. Iya. Jadi makanya saya wasiatkan ada beberapa itu. Itu keistimewaan-keistimewaan, tapi kan tidak bisa kita minta itu. Istilahnya makie. Deni rulle misseng iyaro makkeda mate syahid moki ga matu. Makanya kalau saya amalkan sesuatu yang bisa menyebabkan kita mati syahid. Aga na iyaro amalan, termasuk aja tasilappessa jenne'e. Kecuali wanita yang haid, jangan berwudu. Wanita haid itu ndak boleh berwudu. Jadi, aja tasara jenne'e, iya narusak jenne'e, tausahakangi majjenne'ki. Jangan jauh dari wudu. Pak itu jenne'e barakka toh. Orang yang ada wudunya itu selalu dijaga oleh para malaikat. Iya. Pak engka tu ada khadamnya wudu itu. Yasengnge khadam, malaikat penjaga. Makanya tu tau makanja e kongka jenne'na de tu nakenna iya tu pattipu-tipu e. Aga je senna rupa campa-campa e. Tidak. Narekko engka jenne'na tau e. Makanya ko to melo pasai suroki majjenne. Meki salai bola jenne'ki. Nah, dari Karawa misalnya engkana nappa illau dina, maka bessa. Nabbere mula wanna, nabbere manetto. Itu yang karena tidak ada wudu. Tapi sitongenna kan engka penangkalna iya tu, Bu. Untuk apa engka metto tu je tu tau magampang lai, magampang yala gaganna. Ya nengka tau tuli makkita terru. Tuli takkajenna makko lala matanna patas. Hi, hi, takkita makko i magampang yala gaganna tu. Apa pada metto ko sitangngami otakna makanre. Ede metto tuli pada tau cakkaruddu e. Sebenarnya penangkalnya itu, Bu, ada. Iya ko to melo salai bola, termasuk itu baca, "Bismillahi tawakkaltu alallahi, la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim." Tapi ipakanjaki tongengi bate bacai, "Bismillahi tawakkaltu alallahi." Issamo pahang ero? Bismillahi tawakkaltu alallah. Nasaba asenna, nasaba Puang Allah Ta'ala wonroi mappasanre. Oke. Bismillahi tawakkaltu alallahi. Manengka dobolo. Bismillahi jolo. Nappa tawakkaltu. Nappa kedasi alallahi. Tasekkamma iya tu paddoangengnge, paddoangeng sembarang, Pak. Namo tania. Namo anu napasang te okko lalengnge ko iya tu napake, namo iya tu jingnge lesse to ko iya tu ibaca. Lesse tu jingnge ko iya tu ibaca. Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa. Degaga ulleku Puang, idi palaleng. Eti baca ko to. Aja na to jokka bang, Pak, engka to tu tau ingat nami napassa keke mausu ya tor na pale yolo ajena. Tania, iyaro jo tabaca paddoangengnge, "Bismillahi tawakkaltu alallahi." Nggih. Aganna yillau ro Puang Allah Ta'ala ko to makkeda bismillahi, yillaui langsung dari asmanya itu. Idi mi Puang onroie. Berserah diri. La haula wala quwata. Degaga ilo ulleku. Makanya serahkangi nappa ki jokka. Iyatu ampai, iya matotu ko bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. Engka totu bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Patu bismillah mega. Engka 27 bismillah tu. Tapala maneng iyaro. Bismillahi la yasrifus su'a illallah. Engka to tu. Jadi bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Ah, iyana ribaca narekko ciaki nakenna iyaro na pacampa-campae, iya ko puraki massempajang mangaribi sibawa massempajang subuh, ibacai ku Fatihah kaciceng, Qul huwallahu akkatellu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, masing-masing satu kali, nappa ayat kursi. Pura ayat kursi, ibacani iyaro, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim." Akkatellu. Iyako mangaribini baca iyatu, nadapi subuh tu de natipuki tau. Iyako mangaribi subuh ini baca, nadapi mangaribi, iyako mangaribi nadapi subuh. Makanya disebut amalan pagi dan petang. Tapala'mu iyaro to? Fatihah. Qul huwallah. Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, akkaciceng maneng. Ayat kursi akkaciceng. Iyamitu ayat kursi, yang saya pernah dapatkan itu ada tujuh amalannya. Engka pitu. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Leppang okko tu. Jadi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Engka tu huruf na mim e. La ta'khuzuhu sinatun wala naum. Mim sio ko tu. Iyanatu nakkeda kalicubbuki okko lapalangnge. Iya ko engka bolata mabela melo ipalla-palla, okko Juppandang ciaki ko natamai panga, iya ribaca, ipaccanneri iyaro. Nappa koro mim e ipatama iyaro. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Laisubbu iyaro boleh ko ri laleng lapaleng mim e. Itu dalam ilmu hikmah. Iya. Jadi, aja tosi talai bolata tasakkangngi okkoro. Pappeneddingnge. Kenro-kenroki. Engka lalo makkeda namo lakkai ko lai jokka napaccanringeng iya ribacangi. Iya. Iya. Iya engka lakkaina, iya tomi de gaga sabarani. Jadi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khuzuhu sinatun wala naum, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, okoro doa ipatama. Man dzal ladzi yasyfa'u indahu illa bi izni, ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima sya', wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard, wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Okko siro mim e paccappurenna. Iya. Jaji pitu tu iya maneng. Tapi ayat kursi. Iya, pi, kui baca anu mi de to dipake iyaro. Hanya napake dalam ilmu hikmah, dalam ilmu hikmah. Iya ko makkedaki, wae, wenni-wenni patu tuli bacangnge. Iya ko meki marippe, sappa banni iyaro huruf hijaiyah, iya de e gaga ko suratul Fatihah, toki okko kertasae ko Juma'i ko elei, nappa tatempele. Koro bolata, insya Allah ko napabbarakkai Puang Allah Ta'ala de nenreki panga iyatu. Iya. Cari huruf hijaiyah yang tidak ada di dalam suratul Fatihah. Jadi engka tu huruf hijaiyah de ko Fatihah, engka tu pitu. Aja nu teppungi tasappai. Ipodan dia mesiki Pak Guru. Makkeda gurutta dalam kitab-kitab hikmah ini, Pak Bu. Itu ko dalam kitab Mujarrabah Kubra ada, makkeda to panritae mamalkangngi ero, makkeda iya ko iya tu yoki nappa itaro ko onrong ero, istilahnya barang yang kita punya, de ninnau itu tau. Makanya di kendaraan kayak di motor itu bisa ditulis, tapi aja na iyawa itaro, kanja ko kiselana yoki ko kertas nappa itempele. Jangan di tempat yang bisa kotor karena itu huruf hijaiyah. Itu ada tujuh, tempele yo koro. Itu tidak akan dicuri. Ya ko ninnau tau rewa memang itu. De to ninnau ite darata. De bisa ko tanah-tanah yang itu berupa barang. Kayak biasa rumah ko natempele ko kendaraan yang nataro tauwe, itu biasa di tempat emas, biasa konrong ulawanna nataro, itu dia tulis. Engka to biasa runtu, macca. Jadi dia itu tulis naoki okko otona nappa nala stiker KO macca tu ya. Ada beberapa mobil itu saya dapat, mobil habaib. Melalui TKW asma ini. Itu disebut dengan asma karena dia huruf lafaz. Dia tempel di mobilnya. Tapi ya koni tete dini seng makan maja nang huruf hijaiyah, padahal itu adalah huruf yang tidak terdapat dalam suratul Fatihah. Huruf hijaiyah yang tidak terdapat dalam suratul Fatihah itu dipakai. Jadi itu ada beberapa yang diamalkan para ulama yang seperti itu. Iya. Kemudian di bulan Rajab ini, makanja yang kuat, ya magalae, appuasaki. Ya magalae mappuasa. Tapi iyaro puasae sebenarnya tania bulan Rajab bawang, di bulan-bulan haram. De to nakkeda harus dihususkan mappammulai 1 lettu 10, tidak. Kalau saya ndak, namo puasa Senin Kamis di bulan Rajab ko tullei, atau sekalian ko tulle tambah-tambaiwi, tambah-tambahkan puasa yang lain. Magai, nasaba engka ko haddese makkedai sahabae, iyaro nabitta ko uleng Rajai, pura iruntu mappuasa samanna de nengka nabuka. Bettuanganna samanna de nengka nabuka, samanna iyaro uleng Raja siuleng bujuru nappuasang. Tapi di tahun yang lain, engka to nengka taung iruntu nabitta, toli manre ko uleng Raja samanna de nengka nappuasa. Gitu. Bettuanganna aga? Jadi bagi yang mau berpuasa di bulan Rajab, silahkan memperbanyak puasa itu istimewa. Kemudian, selain onaro, passidekka. Makanja tu to massidekka ko uleng Raja. Magi wakkeda makanja, nasaba engka dua haddese ulolongeng ko kittae, makkedai Nabitta, siapa yang meringankan bebannya saudara muslim, kui pabbicara ogi makkeda, nigi-nigi tau ringangengngi babanna silessureng sellenna, okko uleng Raja nasaba passidekka, kani wae rinung siba beppai. Ya. Ya. Jadi nigi-nigi tau ringangengngi babanna silessureng sellenna okko ilalenna uleng Raja, maka Puang Allah Ta'ala pabelaiwi iyatu tauwe pole ranaka. Jadi bara'atun minan nar, ipabelai pole naraka, pappada belana allalengeng, narekko iyaro burung alang. Oh, iya, senna? Jarakania. Oh, iya, jarakania. Mappammulai luttu bunga luttu ri wettu biccu'na, gangka mate. Tapahammu maksudna ro? Makkeda engka pada ko engka burung, burung alang jarakania, biccu mopi na magguru luttu, pas luttui, luttu malempu. Siluttu-luttuna iyapa napaja luttu mate mani. Makkuaro belana tau iyatu pole naraka. Narekko naringangkangngi babanna silessureng sellenna di dalam bulan Rajab. Makana ko engka tau maladde masessa ko uleng Raja engka inrenna, naweddingngi bantu-bantui, tabantui. De to nakkeda tapaleppekengngi inrenna. De, ibantu-bantui. Isa makkeda, "Oh, iya nanae massikolae memang kemaja ko uleng Raja, makanja ko ibantui." Meringankan beban istilahnya. Jetona menghilangkan beban, iringangemmi. Iya. Jadi ringangengi babanna. Itu barakka'na ipabelaiki pole api neraka. Pahalanya juga besar. Jaji maraja tu appalanna narekko passidekka ri lalenna uleng Rajja. Tapi maraja pi matu ko ki Ramalang. Jadi makanya, eppani amalanga, nomoro siddi pegai istighfar. Minimal ko iya, Bu, akka 100 tabaca istighfar setiap selesai sholat fardu. Iya uleng Rajja taggangkulleangngi tapegai istighfar ta. Nau makkeda mai, "Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim." Atau makkeda mai, "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." Yang penting aja takkeda astaga, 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 astaga. Itu. Dena gacau ponco itu. Jadi astagfirullah. Iya ko sayyidul istighfar, sikanja-kanjana ko saya hanya tidak, istilahnya makkoe. De to na mutlak harus makkoro. Cuma engkami tau panrita waccuri amalanna yang langsung memberitahu, makkeda iya ko to melo istighfarna, usahakangi sebelum istighfar itu, tellu aga-aga mupigau. Ini pesan guru kami. Yang pertama, sebelum istighfar ko, abbaca salawat ko jolo. Assalawat ki jolo. Jadi kita dulu baca salawat. Namo katellumi bacangi salawat. Nah, salawat kaminang makanja itu, Bu, salawat Ibrahimiyah. Aja takkeda bang, "Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad." Tidak, tapassukkui. "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim, wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidun Majid." Iyaro ibaca salawat sukku asenna. Jaji okko haddesa, manessa haddesa Bukhari Muslim. Makkedai Nabitta, salawat yang paling sempurna, Nabitta langsung paui. Salawat kaminang sukkue, kaminang makanjae, salawat Ibrahimiyah. Apa dua tau illau doangeng, Nabitta siba Nabi Ibrahim. Jadi iyaro tabaca, makanya iyatu salawat Ibrahimiyah, iya ku ibaca akkatellu nappaki millau doang, engka penjelasan uruntuk makkeda iya ko meloki doa itarima, tabaca salawat Ibrahimiyah akkatellu nappaki millau doang. Itu doanya mustajabah. Tapakkoling akkatellu iyaro. Na iyami namaderri di ibaca kapa ko mattahayya ki di. Di saliwenna tahayya de dibaca. Padahal iyatu salawat Ibrahimiyah, eppa onronna namakanja ibaca. Eppa onronna, walaupun istimewanya sebenarnya dibaca maneng setiap waktu, tapi eppa onronna namakanja ibaca salawat Ibrahimiyah. Nomoro siddi, ko to melo matinro. Nomoro dua, ko to moto. Pole tinro ya. Iyaro yonri baca ero. Nomoro tellu, ko to melo millau doang. Ibaca tu iyaro, ko to melo millau doang. Yang keempat, ko to melo toba. Kalau berdoa untuk doa apapun hajat, tabaca jolo. Kalau kita mau bertaubat, termasuk istighfar onna, tabaca jolo iyaro. Apa magai? Iyatu salawat e nabukka pintunna langie. Iyaro paddoangeng toba e langie melo nola menre. Jadi iyako de tassalawa, de natabbukka. Tapahani? Jadi iyako meki bukkai pintunna langie, usahakangi assalawaki jolo. Nasaba doa itu menembus pintu langit, melewati pintu langit. Pitu pintunna langie nola, pitu susung. Iyaro melo nola. Jadi assalawaki natabbukka jolo, nappaki millau doang. Tapi namo makkeda bami, "Allahumma sholli ala Muhammad." Salawat mato asenna. Tapi iya makanja ko sukkue baca. Sukkue. Tapala maneng mo iyaro to? Iya, tapi iyanaro tabaca ko meki millau doang. Pak mega to tu biasa engka uruntu tau baca iyaro, wangkalinga, nabaca makkedaka, Keregi na guru ye. Sisenna iyaro te sideppena natanai ka nakabbi ka naseng. Wedding ga jeppe naseng ibaca tahayya e ko to millau do. Kaka to mata maka kunrui. Naseng tenaku tania tahayya iyaro iyaro salama. Naseng wedding ga jeppe ibaca tahayya e ko to millau do nakku aga ji yaseng tahayya. Iyaro nakku baca salawat iyaro makanya salawat itu disebut salawat Ibrahimiyah. Nasaba naipaccio i alena pangulutta Nabi Ibrahim. Nggih. Jadi, makkoniro ko makunru pahang ite. Namarajae wade nissengi. Jadi, tengngerang ya, ko to melo matinro, sibawa ko to moto, sibawa ko to melo toba, sibawa ko to melo millau doang. Ah, iyaro. Jadi, makanya ko meki massempajang sunna toba, makanja to iyanu tu. Ibaca jolo, nappaki makkedde, sempajang sunna toba. Sholat sunnah hajat juga. Apa iya ko sempajang sunnah hajat tu maddupa-dupang. Engka lalo tu as-sholatu hajatin min kulli hajatin. Istilahnya, sempajang sunnah hajatna Nabi Khidir. Itu ada khusus amalannya. Sempajang sunna hajatna Nabi Khidir itu, makkeda, itu ko kitta'na Imam Syafi'i, itu ditulis tangan. Jadi noki lima Imam Syafi'i, iyaro sempajang sunna hajat dari Nabi Khidir langsung. Iya. Jadi dena sembarang tu ko to massempajang sunna, engka panguppu khususna. Iya. Tapi ya ko iya, ko ya biasa-biasa ya, biasa-biasa. Yang penting massempajang sunna ki to. Sempajang sunna hajat, biasanya tu ko sempajang sunna hajat, Bu, biasa napake te Alam Nasrah rakaat pertama, Qul Huwallahu akkatellu rakaat kedua. Magi na Qul Huwallahu rakaat kedua, maka dapat temma korako nappa millau. Ya. Apa iya tu panguppuna sempajang sunna e, Bu, napengaruhi ladde tu kehidupannya. Termasuk sebenarnya sempajang parellu e, makanya tuli wappasengeng tu ya, aja talai panguppu tabbat yada. Iya, aja talai panguppu tabbat yada. De nakkeda harangi, de to tamadosa ko talai panguppu, de. Namo tabaca kasi sabbu tabbat yada, de to tamadosa. Apalami talolongang, tapi dalam ilmu hikmah disebutkan itu mempengaruhi kehidupan. Jadi, iya ko to mala panguppu, isappa iyaro mangangka derajat dan juga sekalian untuk rezeki. Jadi, iya ko meki mala panguppu makanja ladde ko massempajang sunnah haja, termasuk juga suratul Waqiah. Ipalettu'i. Apa makkedani uwe? Maddarekeni de pa najamai. Gitu. Tissamoga je, tissamoga padilana sure ku ibaca laleng sempajang. Upasangi, iya ko tabaca suratul Waqiah ilaleng sempajang, akka 10 pi tabacai saliweng sempajang, nappa pada ko tabacai ciceng ilaleng sempajang. Tapahanni? Gitu. Jadi, iya ko mabbaca Waqiah ki, ciceng mi tabaca pallawangenna mangaribi isya, natakko okkui sempajang sunna e tapalettu Waqiah, aja na tabacai ko puraki massempajang sunna. Okko na sempajang sunna e tapalettu, pada ko tabaca akka 10 suratul Waqiah. Sisala tu ko ki laleng sempajang. Makanya ko massempajang ite nappa temma korang, akka 10 itu temma korang na nacicemmi. Gitu ke? Magai? Nasaba pahalana, iya ko isaliwenna korangnge ibaca, ko korangnge ibaca, isaliweng sempajang, ko engka jenne 10 appalanna. Tapi iya ko isaliweng sempajang, iya ko ilaleng sempajang, 150 appalanna satu huruf. Paham ya? 15 ya, bukan 10, 15. Jaji akka 15 tabaca Waqiah, nilainna kokki laleng sempajang tabaca. Makanya iya ko massempajang sunna ki, tapalami suratul Waqiah, okki lalenna sempajang sunna e tapalettu. Aja na tabacai saliwenna. Apa pada-padamu itu ko to mangaji sibawa ko to massempajang. Ibaca iyaro sure, Makanya ada ulama kita itu de nengka niruntuk mangaji. Apa okki lalenna sempajangnge nabaca. Massempajang sunnai, nabacai. Itu. Makanya pasengi aja tarogi ya, pasengi supaya de tarogi. Pallawangenna mangaribie issae, tania wettu mangaji. Paseng ya. Pallawangenna mangaribi sibawa issa, antara maghrib dengan isya, tania wettu mangaji. Iya ko iya aja tapake mangaji okoro. Aga pa ipake? Sempajang. Assempajangi okoro. Iyolona mangaribie wettu mangaji, tania tosi sempajang. Pura sara makkoe, lettu mangaribi, de nawedding to massempajang sunna. Jadi tania wettu sempajangi monrinna sarae, wettu massikkirimi sibawa wettu mangaji. Tapi imonrinna mangaribi lettu issa, tania tosi wettu mangaji, wettu massempajang tosi. Makanya pallawangenna mangaribi issa engka sempajang sunna, asenna sempajang sunna awwabin. Enneng rakanna engka to makkeda sempajang sunna toba, pada-pada moi. Awwabin nasaba torrewa, taubat karena diaddampengi dosae. Magi niaseng torrewa, asaba puraki makkareso ko lino, yurusu mana jama-jamangnge, dare'e yurusu, balu-balu'e yurusu, galungnge yurusu, mangaribi issa to monro masigie, aja na torrewa lao bolae, assempajang sunnaki enneng rakanna, makkeda Nabitta padai appalanna, ko massempajang sunna ko 12 taung ettana matterru-terru. Iyaro awwabin asenna, pallawangenna mangribi isse. Kega matanre appalanna ko mangajiki ne ko massempajangi. Iya ko mangajiki namo tabaca siddi geso, de to nakkeda pada appalanna ko mangajiki 12 taung, de. Tapi iya ko massempajangi enneng rakanna, padai ko massempajang sunnaki 12 taung ettana. Iyanatu nakkeda tau panrita pattarekae, pallawangenna mangribi isse tania wettu mangaji, tapi wettu massempajang. Nah. Paham ya? Megan mapeddi ulu. Apa engka bacana kada-kada, iya mi ya wagaji ko pura massempajang mangaribi testas. Nappe uganrusu mangaji. Iya ko iya, de nasalah. Rogimi. Ko to melo maddeke pahala, de nasalah. Mangajiki, malolongengngi appalang. Lolongeng topi barakka. Tapi iya ko paddekeng, rogiki. Assempajangi okkoro, nasaba wettu sempajangi ero. Wettu sempajang. Jaji iyaro mangajie, tapalao monriwi. Kenri taro, okkogi yolona mangaribi, okkogi monrinna issa. Nasaba iya tosi yolona mangaribi, namomi suroki massempajang de to nawedding. Apa natteammi mattoi Nabitta. Degaga sempajang ri wettu macella'na matanna essoe gangka labu sisenna. Makanya engka eppa surah ibaca ko melabu matanna essoe, wasyamsi, wallaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya ko tapannennungemmu iyaro esso-esso, insyaallah pada wae bosie dalle'ta. De nappettu iyatu. Iya. Jadi, yokki tu monro ko pabbalu-balu, insyaallah lancar balu'na tu. Iya, yang penting iyaro eppa surah, wallaili, wasyams, qul a'udzu birabbil. Sebelum labu matanna essoe. Eppa surah. Katta pala'mu qul a'udzu birabbil falaq to? Pasang de tapalai mate bawang. Nas. Ibaca. Surah ke-91. Iya ko Wal-Lail, surah ke-92. Nah, jadi Qul a'udzu birabbil falaq, surah ke-113. Kemudian Qul a'udzu birabbin nas, surah ke-114. Sideppe-deppe maneng itu. Jadi sideppe i wal syamsi ba wal laili, sideppe itu Qul a'udzu birabbil falaq, sibawa Qul a'udzu birabbin nas. Iya ko de tapalai tabacai. Iya ko weddingi, aga senna? Tapi iya ko iya, Pak, namo je tapala Korangnge, namo tapala wedding to tale Korang tabacai. Apa engka to tu kelebihanna ko to makkatenni Korang. Lao runtu ko hadese, makanya Nabitta menyentuh Al-Quran itu mendapatkan 2000 hasanat. 2000 deceng ilolongeng narekko yakkatenni Korang. Depa nibaca ye, nappa yakkatenni. Makanya itu ya anak-anakku yang pattilawah, marippe ni awita iyaro HP na mani tuli napakko aku mangaji wi, dena nabawa Korang. Pattilawai ro wita nala mani rippe na iyaro. Dena pada tu barakka sisalai. Iya. Makanya juga Al-Quran itu punya syarat, "La yamassuhu illal mutatahharun." Tidak boleh disentuh kecuali oleh orang yang dalam keadaan tatahhur, suci. Iya, makanya tausahakan inangka Korang. Apa namoi karawa mi tu Korangnge 2000 to appalanna. Tapi aja to sini akkalengi, tuli karawa bato si makko napa si. De, makkeda engka sia 2000 yala silalona. Itu aja. Maka to sia tu tau ya sia, ya to sia tu nakkalengi nasa tuli karawa bato ni, ha. Itu. Jadi ini penting saya wasiatkan. Jadi appa wettu, Bu, sebenarnya lima wettu tapake guna tongengi. Yolona mangaribi makanja mangaji atau massikkiri. Imonrinna mangaribi lettu issa makanja ipake massempajang. Sepertiga malam makanja ipake millau doang dan salat. Menjelang subuh di waktu sahara ipake toba. Imonrinna subuh lettu isra ipake massikkiri. De to nawedding massempajang okko tu. Okko pi isra e nappa ipake massempajang. Sholat sunnah syuruk to. Iya penijama iya tu narekko tamai di waktu syuruk itu kan dikerjakan sholat sunnah isra. Jaji monrinna subuh tu dega sempajang, kecuali masuk syuruk itu baru bisa. Engka to tu makkeda iyaro sempajang sunnah isra e, sempajang sunnah duha mo ri pammula wettu e, bukan. Saya berani mengatakan tidak. Magai, sempajang sunnah syuruk e, panguppuna wadduha siba alam nasara. Disunnahkan. Iya sempajang sunnah duha e di awal waktu, ayat kursi ke-10 rakaat pertama, qul huwallahu ke-10 rakaat kedua. Yang kedua, iya sempajang sunnah duha e di awal waktu, lengi paddoangenna, Allahumma duha, duha, wa baha, baha. Iya ko paddoangeng salat sunnah syuruk, beda. Itu Allahumma ja'alna nura. Nuru itu sisala. Yang ketiga, iya ko sempajang sunnah duha di awal waktu, itu dimasemi ko Puang Allah Ta'ala. Iya ko sempajang sunnah syuruk, makkeda Nabitta, pada ko laui umrah sibawa iya akkatellu. Sisala. Jadi ko engka tau makkeda iya motu sempajang sunnah duha di awal waktu iya mato syuruk, ai tania. Ina sileangengi ha. Iya. Pada-pada memang sempajang sunnah. Makanya iya idi de gaga jamatta, de to gaga tapi ko rewaki, pura massempajang subuh, aja tasalai masigi e. Asikiri-sikiri ni, age baca. Tabacai la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu 166 kali. Nappa Allah, Allah, Allah. Itu 66 kali. Baru hu, hu, itu 77 kali. Nappa itutu Fatihah. Itu sikiri lahereng, sikiri rahasia, dan sikirnya ruh. Orang yang mengamalkan itu insya Allah husnul khatimah. Tapi caranya tadi dibaca itu, la ilaha illallah. Aja lah kada la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La, itu kan ditarik. La ilaha illallah. Itu makanya masuk. Makanya kata itu mengikuti irama. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Engka tu macco karena dia tarik itu. Engka to tu rate bang. La ilaha illallah. Itu. Jadi itu anunya. Makanya kita pakai itu. La ilaha illallah. Iya mi ko malam-malam mai teppa'ta, biasa tu. Mo mabbere jamaah marajji to, mo massikire marajji to, matana maneng alelewe, aja tacuku, cengaki. Ko pura massempajang subuh. Melihat ke langit itu, takkai. Agak tertarik sedikit ini. Nappa talokko cappa lilata talleppongi, tabaca, "Allah, Allah." Itu dengan pelan, tarik. Insya Allah, itu dikuatkan iman kembali. Saya kira cukup sekian, akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.